Viðvörun. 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 Finnst. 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 Þekki. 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 Svo. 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 Upphátt. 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 Skartgripir. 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 Herra. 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 Reglulega. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Verð. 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 Viðvörun. Viðvörun. Finnst. Finnst. Þekki. Þekki. Svo. Svo. Upphátt. Upphátt. Skartgripir. Skartgripir. Herra. Herra. Reglulega. Reglulega. Annars staðar. Annars staðar. Verð. Verð. Þétt. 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 Rant. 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 Fjórðungur. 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 Járn. Járn. Járn.
járn gestgjafi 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 sammála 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 op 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 fara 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 Hermaður. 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 Hala. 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 Þétt þétt rátt rátt fjórðungur fjórðungur járn járn Gestgjafi. Gestgjafi. Sammála. Sammála. Op. Op. Fara. Fara. Hermaður. Hermaður. Hala. Hala. Ákveða. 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 Banka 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 birtast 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 framleiða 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 vondur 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 ferð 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 samningur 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 samtals samtals
Samtals. Samtals. Tilkynna. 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 Heiðarlegur. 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 Ákveða. Ákveða. Banka. Banka. Birtast. Birtast. Framleiða. Framleiða. Vondur. Vondur. Ferð. Ferð. Samningur. Samningur. Samtals. Samtals. Tilkynna. Tilkynna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Skjal. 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 Vista. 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 Málmur. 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 Undra. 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 Met. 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 Varla. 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 Flókið. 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 Uppgötva. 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 Hugrekki. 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 Giska á. Giska á. Skjal. Skjal. Vista.
Vista. Málmur. Málmur. Undra. Undra. Met. Met. Varla. Varla. Flókið. Flókið. Uppgötva. Uppgötva. Hugrekki. Hugrekki. Landamærin. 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 Þoku. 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 Bogi. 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 Kvikmynd. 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 Markmið. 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 Íbúð. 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 Mið. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Endanleg. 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 Landamærin. Landamærin. Þoku. Þoku. Bogi. Bogi. Kvikmynd. Kvikmynd. Markmið. Markmið. Íbúð. Íbúð. Mið. Mið. Bæta við. Bæta við. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Endanleg. Endanleg.
Málfræði. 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 Merki. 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 Kasta. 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 Heyrnarlaus. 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 Sársauki. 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 Vængur. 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 Hækka. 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 Byrði. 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 Tímaritið. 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 Dagblað. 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 Málfræði. Málfræði. Merki. Merki. Kasta. Kasta. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Sársauki. Sársauki. Vængur. Vængur. Hækka. Hækka. Byrði. Byrði. Tímaritið. Tímaritið. Dagblað. Dagblað. Mars. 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 Brenna. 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 Leith. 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 Satt. Satt. Satt.
Satt. Skipstjóri. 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 Verkefni. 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 Óformlegt. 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 Þráður. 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 Brúðkaup. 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 Mars. Mars. Brenna. Brenna. Leið. Leið. Satt. Satt. Skipstjóri. Skipstjóri. Einn. Einn. Verkefni. Verkefni. Óformlegt. Óformlegt. Þráður. Þráður. Brúðkaup. Brúðkaup. Feimin. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Nokkrir. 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 Ævintýri. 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 Með. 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 Rót. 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 Trust. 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 Dæmi. Dæmi.
Dæmi. Dæmi. Hugur. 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 Skuld. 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 Feimin. Feimin. Draga úr. Draga úr. Nokkrir. Nokkrir. Ævintýri. Ævintýri. Með. Með. Rót. Rót. Traust. Traust. Dæmi. Dæmi. Hugur. Hugur. Skuld. Skuld. Samfélag. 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 Pilla. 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 Tilhera. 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 Stoltur. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Smiður. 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 Rétt. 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 Ná. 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 Ull. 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 Yngri. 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 Samfélag. Samfélag. Pilla. Pilla. Tilheyra.
Tilheyra. Stoltur. Stoltur. Sækja um. Sækja um. Smiður. Smiður. Rétt. Rétt. Ná. Ná. Ull. Ull. Yngri. Yngri. Staða. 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 Náungi. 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 Menta. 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 Eia. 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 Útsending. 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 Fjarlæga. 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 Samband. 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 Tilhneigu. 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 Röð. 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 Yfirborð. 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 Staða. Staða. Náungi. Náungi. Menta. Menta. Eia. Eia. Útsending. Útsending. Fjarlæga. Fjarlæga. Samband. Samband. Tilhneigu. Tilhneigu. Röð. Röð. Yfirborð. Yfirborð.
Þjófur. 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 Eðlilegt. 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 Verkalýðsfélag. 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 Markfalda. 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 Tilfinning. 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 Hita. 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 Tónalegur. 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 Hæð. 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 Virkur. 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 Ósegur. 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 Þjófur. Þjófur. Eðlilegt. Eðlilegt. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Margfalda. Margfalda. Tilfinning. Tilfinning. Hita. Hita. Tónalegur. Tónalegur. Hæð. Hæð. Virkur. Virkur. Ósegur. Ósegur. Laukur. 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 Fullkomin. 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 Blokk. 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 Skin. Skin. Skin.
Skin. Pneumati. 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 Vaski. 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 Mynstur. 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 Aðgerðalaus. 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 Mannfjöldi. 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 Jarðvegur. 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 Laukur. Laukur. Fullkomin. Fullkomin. Blokk. Blokk. Skin. Skin. Pneumati. Pneumati. Vaski. Vaski. Mynstur. Mynstur. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Jarðvegur. Jarðvegur. Netto. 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 Undarlegt. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Eyðimörk. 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 Vonsvikin. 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 Rafmaks. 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 Viðskipti. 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 Tungu. Tungu.
Tungu. Tungu. Húsgögn. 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 Falleg. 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 Netto. Netto. Undarlegt. Undarlegt. Búa til. Búa til. Eyðimörk. Eyðimörk. Vonsvikin. Vonsvikin. Rafmaks. Rafmaks. Viðskipti. Viðskipti. Tungu. Tungu. Húsgögn. Húsgögn. Falleg. Falleg. Koti. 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 Sjón. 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 Sérstaklega. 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 Mæta. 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 Kerti. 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 Pottur. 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 Þvottahús. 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 Maga. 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 Opinber. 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 Skulda. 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 Koti. Koti. Sjón. Sjón. Sérstaklega.
Sérstaklega. Mæta. Mæta. Kerti. Kerti. Pottur. Pottur. Þvottahús. Þvottahús. Maga. Maga. Opinber. Opinber. Skulda. Skulda. Skoða. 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 Óvart. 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 Sigla. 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 Klifra. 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 Her. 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 Hryllingi. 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 Hamingjusöm. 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 Milljónir. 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 Vísvitandi. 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 Skoða. Skoða. Óvart. Óvart. Sigla. Sigla. Klifra. Klifra. Her. Her. Hryllingi. Hryllingi. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Milljónir. Milljónir. Höll. Höll. Vísvitandi. Vísvitandi.
Hætta. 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 Engill. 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 Jarðaber. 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 Frelsi. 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 Höfuðborg. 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 Leiða. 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 Rautt. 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 Veðja. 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 Þunglindi. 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 Endurskoðun. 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 Hætta. Hætta. Engill. Engill. Jarðaber. Jarðaber. Frelsi. Frelsi. Höfuðborg. Höfuðborg. Leiða. Leiða. Rautt. Rautt. Veðja. Veðja. Þunglindi. Þunglindi. Endurskoðun. Endurskoðun. Samskipti. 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 Fræ. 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 Undirstöðu. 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 Stormur. Stormur. Stormur.
Stormr. Pita. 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 Þótt. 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 Framundan. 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 Hápunktur. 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 Þróa. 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 Minka. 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 Samskipti. Samskipti. Fræ. Fræ. Undirstöðu. Undirstöðu. Stormur. Stormur. Bíta. Bíta. Þótt. Þótt. Framundan. Framundan. Hápunktur. Hápunktur. Þróa. Þróa. Minka. Minka. Jaft. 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 Verslun. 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 Tapa. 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 Rúm. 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 Hæl. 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 Eiturlif. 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 Hvítkál. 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 Sljór. Sljór.
Sljór. Sljór. Laun. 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 Eldri. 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 Jaft. Jaft. Verslun. Verslun. Tapa. Tapa. Rúm. Rúm. Hæl. Hæl. Eiturlif. Eiturlif. Hvítkál. Hvítkál. Sljór. Sljór. Laun. Laun. Eldri. Eldri. Skell. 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 Alvöru. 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 Neta. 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 Beta. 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 Hæfileika. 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 Einmitt. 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 Lifta. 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 Tól. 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 Fullorðinn. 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 Skell. Skell. Alvöru. Alvöru.
Neta. Neta. Beta. Beta. Hæfileika. Hæfileika. Einmitt. Einmitt. Lyfta. Lyfta. Tól. Tól. Fullorðinn. Fullorðinn. Minniháttar. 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 Kröku. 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 Nauðsynlegt. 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 Bakgrunnur. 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 Stela. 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 Búast. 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 Starfa. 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 Huga. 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 Blessun. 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 Gera. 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 Minniháttar. Minniháttar. Kröku. Kröku. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Stela. Stela. Búast. Búast. Starfa. Starfa. Huga. Huga. Blessun. Blessun. Gera. Gera. Þægilegt.
Þægilegt. Þægilegt. Þægilegt. Hósti. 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 Átak. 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 Hrópa. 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 Hrættur. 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 Æfa. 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 Snyrtilegur. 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 Staður. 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 Hitastig. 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 Þó. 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 Þægilegt. Þægilegt. Hósti. Hósti. Átak. Átak. Hrópa. Hrópa. Hrættur. Hrættur. Æfa. Æfa. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Staður. Staður. Hitastig. Hitastig. Þó. Þó. Ástæða. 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 Tilraun. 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 Sandur. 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 Ýmsar. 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 Ýmsar.
Gott. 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 Hvar. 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 Tänka. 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 Framtid. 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 Vave. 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 Ríkur. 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 Ástæða. Ástæða. Tilraun. Tilraun. Sandur. Sandur. Ýmsar. Ýmsar. Gott. Gott. Hvar. Hvar. Tengja. Tengja. Framtíð. Framtíð. Vafi. Vafi. Ríkur. Ríkur. Stigi. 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 Ramma. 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 Nágranni. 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 Jarða. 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 Raunverulegt. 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 Samþykkja. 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 Forvitin. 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 Loki. Loki. Loki.
Loki. Rökrétt. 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 Forðast. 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 Stigi. Stigi. Ramma. Ramma. Nágranni. Nágranni. Jarða. Jarða. Raunverulegt. Raunverulegt. Samþykkja. Samþykkja. Forvitin. Forvitin. Loki. Loki. Rökrétt. Rökrétt. Forðast. Forðast. Tilgangur. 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 Venja. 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 Lög. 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 Tækni. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Flæði. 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 Nagli. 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 Járnbrautum. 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 Lof. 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 Vasi. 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 Tilgangur. Tilgangur. Venja. Venja. Lög. Lög.
Tækni. Tækni. Annaðhvort. Annaðhvort. Flæði. Flæði. Nagli. Nagli. Járnbrautum. Járnbrautum. Lof. Lof. Vasi. Vasi. Hreiður. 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 Skordýr. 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 Þyngd. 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 Fyrirtæki. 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 Tefja. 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 Staðreynd. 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 Efni. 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 Stykki. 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 Sápu. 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 Dögun. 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 Hreiður. Hreiður. Skordýr. Skordýr. Þyngd. Þyngd. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tefja. Tefja. Staðreynd. Staðreynd. Efni. Efni. Stykki. Stykki. Sápu. Sápu. Dögun. Dögun. Hlýða.
Hlýða. Hlýða. Hlýða. Kurteis. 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 Grunnur. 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 Hátt. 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 Kostur. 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 Jörð. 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 Úlingur. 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 Hætt. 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 Svara. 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 Fast. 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 Hlýða. Hlýða. Kurteis. Kurteis. Grunnur. Grunnur. Hátt. Hátt. Kostur. Kostur. Jörð. Jörð. Úlingur. Úlingur. Hætt. Hætt. Svara. Svara. Fast. Fast. Mitte. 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 Løs. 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 Kæru. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman.
Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Kvarta. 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 Kanski. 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 Áhrif. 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 Klefi. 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 Villa. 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 Mitti. Mitti. Laus. Laus. Kæru. Kæru. Ruggla saman. Ruggla saman. Æfa sig. Æfa sig. Kvarta. Kvarta. Kanski. Kanski. Áhrif. Áhrif. Klefi. Klefi. Villa. Villa. Þjást. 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 Bardagi. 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 Fjársjóður. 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 Skína. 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 Ford. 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 Thread. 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 Skemmtun. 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 Himinn. Himinn. Himinn.
Himinn. Svipað. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þjást. Þjást. Bardagi. Bardagi. Fjársjóður. Fjársjóður. Skína. Skína. Ford. Ford. Þræll. Þræll. Skemmtun. Skemmtun. Himinn. Himinn. Svipað. Svipað. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Navi. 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 Aldrei. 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 Móta. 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 Mikið. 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 Undir. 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 Heppnast. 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 Rust. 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 Nál. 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 Reikistjarna. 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 Brána. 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 Navi. Navi. Aldrei. Aldrei. Móta. Móta.
Mikið. Mikið. Undir. Undir. Heppnast. Heppnast. Rusl. Rusl. Nál. Nál. Reikistjarna. Reikistjarna. Brána. Brána. Örlítið. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Heila. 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 Ermi. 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 Útbreitt. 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 Duft. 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 Meðal. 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 Hlut. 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 Einmana. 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 Vakandi. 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 Örlítið. Örlítið. Í staðinn. Í staðinn. Heila. Heila. Ermi. Ermi. Útbreitt. Útbreitt. Duft. Duft. Meðal. Meðal. Hlut. Hlut. Einmana. Einmana. Vakandi. Vakandi. Skortur.
Skortur. Skortur. Skortur. Skipta. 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 Æsku. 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 Mögulegt. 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 Kveiti. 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 Staðbundin. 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 Háskóli. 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 Veðurfar. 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 Beya. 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 Ættingi. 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 Skortur. Skortur. Skipta. Skipta. Æsku. Æsku. Mögulegt. Mögulegt. Kveiti. Kveiti. Staðbundin. Staðbundin. Háskóli. Háskóli. Veðurfar. Veðurfar. Beya. Beya. Ættingi. Ættingi. Snjallt. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Lif. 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 Ríkisborgari. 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 Ríkisborgari.
Virðast. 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 Svæði. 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 Einkennisbúningur. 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 Merkja. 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 Ljóð. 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 Fagna. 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 Snjallt. Snjallt. Grunnatriði. Grunnatriði. Lyf. Lyf. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Virðast. Virðast. Svæði. Svæði. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Merkja. Merkja. Ljóð. Ljóð. Fagna. Fagna. Heilla. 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 Tugi. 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 Vitlaus. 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 Vatn. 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 Lofa. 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 Á. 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 Útskrifast. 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 Því. Því. Því.
Því. Sal. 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 Stríð. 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 Hella. Hella. Tugi. Tugi. Vitlaus. Vitlaus. Vopn. Vopn. Lofa. Lofa. Á. Á. Útskrifast. Útskrifast. Því. Því. Sal. Sal. Stríð. Stríð. Festi. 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 Festa. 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 Skin. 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 Tvöfalt. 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 Höndla. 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 Engin. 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 Alveg. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Passa. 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 Festi. Festi. Festa. Festa. Skin. Skin.
Tvöfalt. Tvöfalt. Höndla. Höndla. Engin. Engin. Alveg. Alveg. Slaka á. Slaka á. Passa. Passa. Venta. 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 Stönk. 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 Öðruvísi. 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 Aftur. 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 Fylgja. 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 Skipa. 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 Vaxa. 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 Tvisvar. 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 Chova. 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 Venta. Venta. Stönk. Stönk. Öðruvísi. Öðruvísi. Aftur. Aftur. Fylgja. Fylgja. Skipa. Skipa. Vaxa. Vaxa. Tvisvar. Tvisvar. Sjóða. Sjóða. Egg. Egg. Eitur.
Eitur. Eitur. Eitur. Intak. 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 Nema. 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 Hraður. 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 Óvinur. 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 Viðgerð. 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 Gestur. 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 Ákæra. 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 Góðgerðarstarf. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Eitur. Eitur. Inntak. Inntak. Nema. Nema. Hraður. Hraður. Óvinur. Óvinur. Viðgerð. Viðgerð. Gestur. Gestur. Ákæra. Ákæra. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Brjóta saman. Brjóta saman. Læknisfræðinlegt. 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 Sterkan. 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 Keppni. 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 Ósk. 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 Ósk.
Umhverfi. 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 Endurtaka. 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 Áskorun. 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 Máttur. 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 Innan. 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 Klárt. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Sterkan. Sterkan. Keppni. Keppni. Ósk. Ósk. Umhverfi. Umhverfi. Endurtaka. Endurtaka. Áskorun. Áskorun. Máttur. Máttur. Innan. Innan. Klárt. Klárt. Reynsla. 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 Glæpur. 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 Æðislegt. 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 Snúa. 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 Dauður. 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 Hæpni. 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 Heimskur. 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 Tyggja. Tyggja. Tyggja.
Tyggja. Drulla. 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 Rött. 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 Reynsla. Reynsla. Glæpur. Glæpur. Æðislegt. Æðislegt. Snúa. Snúa. Dauður. Dauður. Hæpni. Hæpni. Heimskur. Heimskur. Tyggja. Tyggja. Drulla. Drulla. Rödd. Rödd. Grafa. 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 Öld. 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 Risastort. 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 Trope. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Meðlungs. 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 Uppbygging. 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 Þykkt. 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 Skattur. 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 Virðingu. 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 Grafa. Grafa. Öld. Öld. Risastort. Risastort.
Trope. Trope. Nú þegar. Nú þegar. Miðlungs. Miðlungs. Uppbygging. Uppbygging. Þykkt. Þykkt. Skattur. Skattur. Virðingu. Virðingu. Blása. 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 Bardaga. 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 Menning. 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 Slys. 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 Dælt. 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 Líka. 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 Romantisk. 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 Kenna. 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 Kvenar. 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 Dómi. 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 Blása. Blása. Bardaga. Bardaga. Menning. Menning. Slys. Slys. Dælt. Dælt. Líka. Líka. Rómantísk. Rómantísk. Kenna. Kenna. Hvenar. Hvenar. Dómi. Dómi. Eðli.
Ale. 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 Zögn. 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 Verð. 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 Vináttu. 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 Þjóð. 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 Hluti. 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 Saga. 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 Útsýni. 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 Vevja. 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 Eðli. Eðli. Þögn. Þögn. Verð. Verð. Vináttu. Vináttu. Þjóð. Þjóð. Hluti. Hluti. Saga. Saga. Útsýni. Útsýni. Bob. Bob. Vefja. Vefja. Dugleir. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Vinna. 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 Viss. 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 Viss.
Müşteri. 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 Rauch. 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 Til. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Strax. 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 Andardráttur. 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 Duglegir. Duglegir. Hætta við. Hætta við. Vinna. Vinna. Viss. Viss. Musteri. Musteri. Rár. Rár. Til. Til. Taka þátt. Taka þátt. Strax. Strax. Andardráttur. Andardráttur. Aðal. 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 Sýnishorn. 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 Þorp. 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 Mikill. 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 Kannski. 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 Niðurstaða. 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 Helvíti. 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 Kastala. Kastala. Kastala.
Kastala. Erfitt. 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 Árás. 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 Aðal. Aðal. Sýnishorn. Sýnishorn. Þorp. Þorp. Mikill. Mikill. Kannski. Kannski. Niðurstaða. Niðurstaða. Helvíti. Helvíti. Kastala. Kastala. Erfitt. Erfitt. Árás. Árás. Áhersla. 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 Blaði. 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 Ræða. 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 Ritgerð. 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 Haf. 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 Hlutfall. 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 Fyrirgefa. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Meðaltal. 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 Hreyfing. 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 Áhersla. Áhersla. Blaði. Blaði. Ræða. Ræða.
Ritgerð. Ritgerð. Haf. Haf. Hlutfall. Hlutfall. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Átta sig á. Átta sig á. Meðaltal. Meðaltal. Hreyfing. Hreyfing. Kross. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Augnablik. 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 Fjall. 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 Jafnvægi. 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 Skjóta. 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 Karlkins. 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 Beint. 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 Fær. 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 Umfang. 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 Kross. Kross. Skiftast á. Skiftast á. Augnablik. Augnablik. Fjall. Fjall. Jafnvægi. Jafnvægi. Skjóta. Skjóta. Karlkins. Karlkins. Beint. Beint. Fær. Fær. Umfang. Umfang. Sérstniðin.
Sjastmiðin. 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 Pakki. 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 Breið. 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 Setning. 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 Meðan. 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 Sjúkdómar. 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 Deila. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Keppinautur. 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 Sveifla. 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 Sjastmiðin. Sjastmiðin. Pakki. Pakki. Breið. Breið. Setning. Setning. Meðan. Meðan. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Deila. Deila. Íttu á. Íttu á. Keppinautur. Keppinautur. Sveifla. Sveifla. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Renna. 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 Eiður. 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 Heilsugæslustöð. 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 Heilsugæslustöð.
Frumuveður. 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 Sett. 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 Latur. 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 Mikilvægt. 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 Listi. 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 Tilkynna. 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 Halda áfram. Halda áfram. Renna. Renna. Eiður. Eiður. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Frumuveður. Frumuveður. Sett. Sett. Latur. Latur. Mikilvægt. Mikilvægt. Listi. Listi. Tilkynna. Tilkynna. Dagbók. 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 Útskýra. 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 Venjulega. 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 Starfsfólk. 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 Sérstakt. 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 Náttúran. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Sofandi. Sofandi. Sofandi.
Sovandi. Blindur. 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 Vandræði. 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 Dagbók. Dagbók. Útskýra. Útskýra. Venjulega. Venjulega. Starfsfólk. Starfsfólk. Sérstakt. Sérstakt. Náttúran. Náttúran. Þar til. Þar til. Sofandi. Sofandi. Blindur. Blindur. Vandræði. Vandræði. Umræðu. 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 Gildi. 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 Tíma. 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 Herferð. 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 Hort. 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 Batna. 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 Spenntur. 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 Sekur. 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 Líkamlegt. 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 Án. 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 Umræðu. Umræðu. Gildi. Gildi. Tíma. Tíma.
Herferð. Herferð. Horn. Horn. Batna. Batna. Spenntur. Spenntur. Sekur. Sekur. Líkamlegt. Líkamlegt. Án. Án. Geisla. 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 Bilið. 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 Starf. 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 Kabli. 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 Byrja. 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 Heil. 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 Tækifæri. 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 Skuggi. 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 Sal. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Geisla. Geisla. Bilið. Bilið. Starf. Starf. Kabli. Kabli. Byrja. Byrja. Heil. Heil. Tækifæri. Tækifæri. Skuggi. Skuggi. Sal. Sal. Á milli. Á milli. Sviði.
Sviði. Sviði. Sviði. Spjall. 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 Meiða. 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 Teiknimynd. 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 Bending. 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 Bráð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Sturtu. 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 Þreyttur. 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 Sviði. Sviði. Spjall. Spjall. Meiða. Meiða. Teiknimynd. Teiknimynd. Bending. Bending. Bráð. Bráð. Hér að framan. Hér að framan. Gisti heimili. Gisti heimili. Sturtu. Sturtu. Þreyttur. Þreyttur. Tjá. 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 Verin. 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 Dómari. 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 Auður. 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 Auður.
Strand. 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 Flugmaður. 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 No. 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 Saltur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tjá. Tjá. Verin. Verin. Dómari. Dómari. Auður. Auður. Strand. Strand. Flugmaður. Flugmaður. No. No. Saltur. Saltur. Á bak við. Á bak við. Í gegnum. Í gegnum. Mistakast. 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 Kvíða. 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 Lána. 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 Rulla. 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 Öðlast. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Undirbúa. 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 Vakna. Vakna. Vakna.
Vakna. Jafnvel. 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 Áhuga. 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 Mistakast. Mistakast. Kvíða. Kvíða. Lána. Lána. Rúlla. Rúlla. Öðlast. Öðlast. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Undirbúa. Undirbúa. Vakna. Vakna. Jafnvel. Jafnvel. Áhuga. Áhuga.